jari angkan balaq eleq jelo kiamat. Nah, ie tu agat saq ngorban. Nah, ngorban niki ialah hukum ialah sunat setiap tahun. Ndeq sekali seumur hidup. Lamun kekah, sekali seumur hidup. Jari misal, aran zaman laeq-laeqan kurang dengan ngekah nggih. On mangkin jari min seminggu dateng surat undangan untuk hari akikah, oh, ni, nggih. Laeq-laeq jarangan. Berembe mangkin? Due berlawanan antara kurban dengan kekah. Ngekah ndeq teman, ngorban ndeq teman. Mentare araq siq beli bembeq. Nggih. Aoq laguq jelo Lebaran. Jari basen ulama dan sampun tiang lalo takenin Abah Sam'an tentang berembe mangkin status dengan saq pada saat hari kurban, laguq ngekah ndeqman, araq jauq beli bembeq. Nah, ni anden berlawanan antara dua, sampai ie pejulu. Jawab beliau, Abah Sam'an niki nang ape? Bejawab kene, seriang pejulu kekah dait kurban, walaupun di waktu kurban. Nih, walaupun di waktu kurban. Kembeq? Lantaran kekah niki dituntut sekali seumur hidup. Lamun kurban tetep dituntut setiap taun. Mun araq isiq sunat berkurban. Jari, kekah maupun kurban, para jamaah sekalian, nggih, lueq saq ndeqman paham. Lebih sudah kena ndeqman paham. Lueq saq ndeq berniat, entan. Lalu nyerah mun ndeq berniat. Mangkin lueq nyerah. Pire tetuntut berniat ketika sudah masuk hari raya. Ie tentu dengan berniat. Berembe, waalaikumsalam. Berembe tetep berniat saq ndeqman hari raya lalu nyerah? Nggih. Napi unin niat? Jari, dalam masalah kekah niki, ie wajib niat, nggih. Ay yushtaratu fiha niyah inda dzabhi. Inda dzabhi. Jari, tesaratang dengan saq ngekah niki atau ngurban niki adin berniat waktu menyembelih, au qablahu, atau sendeqman inda ta'yin, lamun wah araq bembeq etu. Nggih. Tesaratang adin berniat. Berarti lamun ndeq berniat, ndeq sah. Pade maraq fitrah. Fitrah lueq dengan lalo mitrah laguq ndeq paham tentang hukum fitrah. Lalo serah-serah doang fitrah ndeq noh berniat, ndeq noh mitrah aranne niki. Nggih. Sai wajib berniat fitrah? Sai saq jari penanggung jawab leq bale niki? Semamet wajib mitrah. Fitrahan anak saq di bawah umur saq ndeqman baligh. Lamun wah baligh, kotong nggih, lamun ndeq izin, ndeq sah masih. Izin leq anak saq wah baligh niki nggih. Sengaq yang dilihat dalam masalah kewajiban fitrah niki, di saat malam hari raya. Lamun sugih kanak niki malam hari raya, ndeqn wajib dengan toaqan fitrah, fitrahang. Laguq hai ni sugih mangkin coba kepeng holan doang jeke 500.000 daripada beduit. Nggih. Wajib berniat. Laguq laun kadang-kadang dengan nine, wah, mitrah hari udah semame. Ha, mene-mene orang kakak, masa ketuan, laeq kok fitrahan, piran, wah, ni. Ndeqn sah fitrah niki. Om lelah-lelah, nggih. Kembeq? Lantaran semamet niki wajib berniat. Ye ipin tanggung jawab, dia deleq keluarga. Lamun melis-elis nam lalo mitrah, ndeq sah fitrah. Atau lalo mitrah laguq ndeq mauq berniat. Ndeq sah niki, pade maraq kurban, mangkin lamun ndeq berniat, ndeq sah, ndeq terekeng jari kurban. Lemaq wong haram, bait tunggangan, anak araq, laeq wah, muni laguq ndeq mauq berniat. Lapas doang. Lamun lapas, fitrah lamun sekedar lapas, zakat pare, nani mauq merampek, mun lapas doang, ndeq mauq bezakat aran masih. Wajib adeq jangke kurban doang. Wa yusytaratu fiha. Tesaratang leq dengan ngurban niki, an yanwiya inda dzabhi, adin berniat waktu saq nyembelih, au qablahu inda ta'yin, atau sendeqman laguq sewah dita'yin bahwa wah araq bembeq nutu nggih. Nah, wah nyate bembeq niki, ye ampun kan kanggo. Jari base, wa ma'lumun, untuk dikenal, untuk diketahui bahasa ulama, annaha bil qalbi, niat itu di dalam hati. Nah, di dalam angen taon nggih. Ndeq isiq ucapan. Berarti lamun siq ucapan, mah ni kurban, aku ni mun ndeq noh berniat. Lemaq wong harap pun daraq tunggangan yang dait niki. Wah sedekah sunat, wah jari nggih. Ndeq jari kurban, ndeq jari kekah. Wa tusannu bil lisan, cuma sunat kita berlapas. Napi unin niat dengan bekurban. Nawaitul adhiyatal masnunata, au nawaitu ada'i sunnatit tadhiyah. Ye unin niat, sahajaku berkurban yang disunatkan, unin niat, atau sahajaku menunaikan kurban sunat karena Allah Ta'ala. Ye unin niat. Adin milu lapas masnunah atau sunat. Adin lapas kene kurban yang disunatkan atau menunaikan kurban sunat. Ye unin niat. Fa iniqtasara ala nahwil adhiyah sarat wajibatun. Andin mangkin enggak anu niat sahajaku berkurban karena Allah Ta'ala. Nah, niki sah kurban, tetapi berubah status hukum kambing niki atau sampi niki. Napi jarin hukum? Haram mentekaken jari isiq dengan sampun tanggung jawab lantung nie. Lantung keluarge. Lamun berniat kene kurban, kurban dong engkah. Sahajaku berkurban karena Allah Ta'ala unin jaq. Jari sarat wajibatun, berarti kurban wajib lentame, yahrumul aklu minha, haram kelor siq nie lantung sai saq wajib tanggung jawab. Wa hina izin, base ulama, fama yaqa'u fi alsinatil awam katsiran min syara'ihim ma yuridu tadhiyah bihi min awailis sunnah. Wa kullu man sa'alahum anha yaquluna lahu hadhihi adhiyatun ma'a jahlihim bima yatarattabu ala dzalika minal ahkam yasiru bihi adhiyatun wajibatun. Mangkin Bapak Ansor lalun beli bembeq juk peken. Demen dateng ti bawa jurang. Eh, Bapak lah bembeq jauq ti Bapak. Japaq bembeq ti isiq kiaq ngurban, muni nggih. Nah, dengan kalimat niki terjadi bembeq niki menjadi kurban wajib lantaran wen nazarang jari kurban. Berarti lemaq ande degorok, ndeq kanggo rasaqan are setokek ndeq kanggo. Sengaq wah jari kurban wajib. Meno ape kuni muk teketuan? Mem teketuan japaq bembeq ti ye gorokan. Gorok jari ape ni? Eh, ngerti be ye gorokan ni becukup. Nggih. Lamun kene ye jari kurban, berarti kurban nazar, jari muta'ayyinah, jari berembe lamun kelalu meli misal. Enggak kan uni itu mun boyaq jari kurban, onet nggih. Boyaq jari kekah, onet. Apakah termasuk juk kalimat niki? Lamun lalo meli jaq, Bapak, ye boyaq bembeq jari kurban. Apakah tamen kalimat niki jari kalimat ta'yin? Ndeq tamen niki, sengaq ndeqman ite ipin bembeq niki. Ndeqman ite ipin, ndeqman beli ye. Cume ye becerite jari sitangun. Berarti niki jaq ndeq tamen, lantaran ndeqman ite ipin bembeq nu. Nah, saq temaksud niki wah tebeli, wah tebayah, wah denden, wah teketuan. Oh, ni ya jari kurban, nu ni beketuan, iya pun jari kurban wajib. Ma'a jahlihim, karena kejahil, ndeq taun kene mut paran ndeq na jari menu. Nah, berarti lamun kurban sunat, kanggo tie darat, kanggo bahkan sepertelu kanggo bait. Lamun kurban sunat, bait dan bait no, bait timpungan. Laguq tiang muk tatongan nggih, parap kelawan khawatir wan taq saq sugul-sugul ucapan, andin due atau telu bembeq muk selang-seling impungan ie muk bengepen. Ada mau rasaan nggih, jari ndeq kurban nie jari. Ye entat muk tesuruq niki bapak, ndeq anu selang-seling ada mau ngerasa ndeq taon ucapan sewah sugul. Pade no mangkin beteroah nani nyengekah unin ngiwaq misal nggih. Menggorok sampi mengekah. Jari jalan helah ada saq kanggo kelor lawan ndeq taon sewah taq inang sampi niki jari kekah. Sedekahan juk tukang gorok sampi nu sebongkol, bareng tukang gorok nun besedekah, anek sedekah mesti meroh ni kanggo niki. Behelah jari nggih. Nggih. Malik ke sedekah, anek sedekah mani juk keluarga selapuq si meroh ni. Nggih. Jari, ye jalan, ye kekah. Jari, lamun maraq niki model jaq teketuan keno, oh, nie jari kurban, kenin yamna'u alaihil aklu minha. Haram kelor niki. Niki kanggo jari, ye. Wah jari kurban wajib. Karena wan nazarang, berarti bembeq niki jari kurban. Wa yajuzu an yuwakkila musliman mumayyizan fin niyah. Laguq misalan mangkin aku ndeq tao begorok, basing ketuan wah ini. Nggih, ndeq tao begorok, laguq keselak isi. Maka anu niki, maka anu niki. Nggih. Nyale niki. Ah, jari kanggo niki berwakil. Jatuh kang jari begorok nggih. Dengan wakil berniat, tukang gorok niki jari berniat masih kanggo. Waktu saq nyembelih, au kafirin fid dzabhi, atau dengan kafir doang. Kafir ke anak ni ya kafir, mana side jari gorok kanggo laguq sekedar begorok, mun niat jari kanggo lantaran sah niat dengan kafir. Wa kal adhiyah, termasuk juga contoh maraq kurban niki sairud dima, seluruh dam-dam. Maraq dam masih wajib berniat. Kanggo ndeq berniat niki, mun ndeq berniat jari wakil niki, ndeq sah lemaq tanggung jawab lemaq akhirat niki. Jari ande tebeng aran nggih, mun ndeq berniat, mun ndeq berniat berat tukang gorok niki. Berembe mangkin niki, ande taq kurbanang dengan, nggih, taq kurbanang dengan tanpa seizin inaqat atau amaqat atau semameq, si taoq misal jemaah bini atau jemaah laki si taoq anu juk senine, lis-lis taq kurbanang. Nggih. Kanggo atau ndeq base ulama. Wala yudhhi ahadun an ghairihi bila idnihi fil hayyi. Ndeq kanggo kurbanang dengan. Nggih. Saq masih irup lamun ndeq araq izin. Wajib teizin juluq nggih. Wajib teizin, ndeq kanggo ndeq teizin. Lamun ndeq izin entan, jaq ndeq araq kenen kurban niki. Wa bila isaihi fil mayyiti, begitu juga lamun dengan mate, ndeq kanggo tekurbanang, ndeq kanggo tekekahang, lamun ndeq wah bewasiat. Nah, niki telu kejadian. Ndeq sah niki nggih, lamun jaq kekahang dengan ne mate, maupun dengan ya kurbanang dengan mate, mun ndeq wah bewasiat. Saq mate niki. Lamun mun gorok sampi nyiwaq tamaqaq ni, tamaqaq ni, tamaqaq ni, laguq ndeq wah bewasiat. Ndeq sah niki. Wah harap-harap jari tunggangan lemaq laguq ndeq araq nilai serian. Ain jaq tame sedekah niki. Serian saq masih irup tamaq. Jari nisi niki jaq sedekah juk dengan mate niki sebungkul. Ndeq sah kurbanang dengan ni wah ninggal, kekahang dengan wah ninggal, sementare dengan saq ninggal dan dengan niki ndeq wah bewasiat. Lamun ndeq wah bewasiat jaq ndeq araq nilai. Ye basen ulama niki nggih. Jari ande tegawean basen fa in fa'ala, lamun gawean. Walau jahilan, walaupun ndeq taon hukum, wah, pokok matamaan bae nu mati-mati nu. Lam yaqa anhu, ndeq naraq nilai kurban niki, berarti ndeq entame jari, wah harap, wah, kekah nginaq, wah, kekah ngamaq aku ni, laguq ndeq entame niki. Sedekah sunat, lain tame. Berembe lamun anak kate masih kodeq jaq. Saq di bawah ndeqman baligh. Lah, lain tafsil niki janggi. Kembe lamun kanak saq masih ndeqman baligh, karena tuntutan mengakikah anak niki siq dengan toaq, ile berumur seminggu. Ndeqen mampu berumur seminggu, umur masih sampai masa nipas. Ndeqen mampu masa nipas sampai baligh. Ie engkah tuntutan dengan toaq berdasarkan hadis Nabi, "Al-ghulamu murtahinun bi aqiqatihi." Kanak niki masih tegadeq, napi side tebus kekah. Yang pun lamun kanak anak saq mati jaq, timaq tame jaq bernilai dan araq kene tame juk kekah, tame juk laguq ndeq kurban jenggi. Tame kekah. Doyan tiang pelungguh ni tama-tama wah toaq laguq ndeq wah bewasi. Nah, ni dasar kelaeq niki nggih, araq aran Haji Fathur Rahman, aran niki gerintuk. Coba kembe ustaz boyaqan ibarat saq kene ning kanggo tekekah dengan mati. Kembe kene mun bebase bapak tumben tedengah manik kene. Betulan laeq Ahmad Sahdi aran mati tu Sulawesi. Tekekahang siq anak kan Haji Mahyudin. Teketuan ni datoq niki Abah Al-Maghfurlah Tuan Guru. Wah, bewasiat ama am tadi base. Ndeq uwah Tuan Guru, men ndeq uwah menejak. Hai, hai, wah, hai, ha, masih-masih irup di tamaq base. Ndeq sah base. Nah, ye dasar Haji Fathur Rahman niki beketuan leq tiang. Jadi ternyata maka-maka boyaqan benar memang begitu nini leq kitab nggih. Wala yudhhi ahadun an ghairihi, ndeq kanggo kurbanang dengan irup niki nggih. Illa bi idznihi, kecuali dengan izin. Wa bila isaihi fil mayyiti, begitu juga dengan saq wah mati lamun ndeq wah bewasiat, ndeq naraq nilai kekah niki. Lam yaqa, basen ulama, lam yaqa anhu, ndeq bau jari tame juk kekah, ndeq bau tame juk korban. Sedekah sunat je lain tame. Daripade yang ndeq tame je seriah kata masa irup-irup ni araq nilai, jangan niki je roah niki sedekahan je dengan mati ompol-ompolan niki nggih. Paham jari niki? Nah, niki perlu tanu niki wikan. Jari lamun ngorban, lamun ngekah, ndeq bau, ndeq mut mitrah masih wajib berniat, zakat pare masih wajib berniat. Lamun ndeq wah berniat, jawab Ansor, ndeq wah bezakat tuh aran. Nggih, laguq apa nggih halim nilai ngaji. Nggih. Paham jari jemaah? Nah, mangkin maraq niki kelebihan dengan ngurban jari. Mangkin leq dengan saq ndeq naraq siq ngurban, mangkin nggih ape ye kisiq unin jemaah bini aku enggan pementaq sintung-sintung bau balang siq alut-alut unin. Entang kenen bau balang siq alut-alut no. Dengan Yahudi lah, lalu bau balang, demen bau sekeq mun tunu. Bi tekakan. Ya, aran bau balang, balang siq alut-alut nggih. Nah, niki misal mun ndaraq isiq yang ngurban, base nggih. Wa amma, lain baru niki. Wa amma idza lam yakun lil mu'mini markabun minal adhiyah. Adapun dengan-dengan mukmin mangkin saq ndeq naraq tunggangan, aran ndeq doang kurban nggih. Napi ya jari tunggangan kelemaq leq jelo kiamat, base unin beketuan nggih. Jari jawaban Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika beketuan Nabi Daud alaihissalam niki, jawaban Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fayakunu amalus sholih markaban lahu, yakhluqullahu ta'ala min a'malis sholihah ba'iran." Jari lamun dengan-dengan saq ndeq naraq siq ngurban, aran pemetaq manusie nu kan berbede-bede ni. Araq saq becat, nanti care rezeki siq Allah Taala, araq saq teging. Nggih. Laguq sabar, tetep berlampaq lalo ngaji. Nggih. Ye niki. Nah, lamun maraq niki ndeq araq isiq yang korban, menapi jaq jari tunggangan kelemaq, fayakunu amalus sholih markaban lahu, jari amal-amal soleh, tat saq langkahkan kaki, lalo ngaji, lalo sembahyang berjamaah, bersedekah. Pokon amal soleh niki, seluruh bentuk amal soleh, ye tepiaq lemaq siq Allah Taala jari unte. Jari, alhamdulillah, jari ndeq, jari kecewe siq dengan saq araq singot. Alhamdulillah, side ngorban bilang taun, alhamdulillah, mauq jangan aku, base nggih, ndeq telun ate. Nggih. Nah, niki, jari tiang pelungguh saq ndeq araq niki jaq maraq pengiringan saq mangkin niki, ye wah jari tunggangan lemaq leq jelo kiamat, yang tepiaq jari unte. Yarkabu alaihi in kharaja min qabrihi, ye, ya jari tunggangan lemaq ye sugul leq kubur, nuan ngantih to atas kubur. Sai side ni, oh, aku amal soleh melaeq leq dunie. Saq ikhlas karena Allah, lampaq lalo ngaji juk majelis taklim Raudatul Amin, tanpa mengenal lelah, tanpa mengenal keributan dengan lebaran, nanti ku milu ngaji. Ini misal. Nggih. Ndeq araq mangkin, ade te lebaran, ya lebaran, bahas lebaran, tiang pelungguh, jamaah masih antih uning ketentuan dari pemerintah surut kene mun boyaqat soal ini siq teropong-teropong mun ndaraq pengitan bulan. Nah, ye teparan ye lain matlak antare Mekah dengan Indonesia. Ndeq salaq jari hari raye lemaq aru. Andeq tetu doang nani hari raye, misal tetu lemaq aru atau gaweq masih ndeq salaq lamun hari raye. Cuma lamun yakin taun nani hari lebaran, ndeq kanggo puase. Enggaq doang taun nggih, lantaran mun lebaran haram pire taun haram puase? Due hari raye, dait hari tasyrik, dait napi sekeq silaq. Endang julu. Araq enem taun haram. Coba endeng-endeng. Ah, nih dinas. Coba endeng-endeng. Lemaq mun dait, mun bermin, coba pasang diri, yang taun haram niki, sekeq niki. Yaitu hari Syak. Inget to mangkin? Hari Syak. Sampai hari Syak, tanggal 30 bulan Sya'ban. Haram dengan puase lamun ndeq bertetapan adat atau ndeq ye taun ngadaq. Lamun ngadaq, jaq ndaraq jamaah masalah. Ndeq kanggo, lamun yakin taun jelo lebaran. Nggih. Lamun ndeq yakin jaq kanggo. Lemaq aru lebaran, ini jaq kanggo. Laguq mangkin ane Mekah wah lebaran. Diwiin, oh, berarti ini jelo lebaran. Nah, ndeq kanggo puase jari mut yakin. Lamun yakin taun, oh, lemaq taun jelo lebaran, ini jaq kanggo. Jari tergantung perorangan mangkin masalah niki, nggih. Jari ndeq bahas, nah, sila, nggih. Malaysia, Singapura, kance endah ya, ndeq lebaran hari jelo semangkin, berarti lemaq lebaran nggih. Ah, nggih, laguq tiang jaq bebede tak anu, bebeng penjelasan. Lamun yakin taun ye taun hari lebaran jaq, cuma lemaq aru hari raye, jadi kanggo puase. Lamun yakin taun nani lemaq aru taun hari raye, nani ndeq termasuk hari raye, kanggo puase. Nggih, jari dan tergantung untuk perorangan sila untuk mentafsir anu niki nggih, hari raye. Paham jari? Saya niki. Oh, tangan sepada. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah, salamullah, ihtiram hayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah. Seberaq jelo nggih? Nggih. Nggih. Ampure. Atas ini. Oh, iya, nggih. Tinggal ngilik lagu niki, Tuan Guru. Ampure nggih. Salah ganti. Lain taun. Darurat. Anu niki yen tun mangkin kiran atas. Anu niki. Ampure nggih. Hadirin jamaah sekalian, maraq niki jari kelebihan dengan berkorban. Jari, wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Man qarraba qurbanan idza qama min qabrihi ra'ahu qa'iman ala ra'si qabrihi." Manik Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai-sai saq berkorban, lemaq ie tuwi siq leq kubur niki wah nganjeng mesermin leq atas kubur. Fa idza lahu sya'run minadz dzahab, mebulu emas jari bulu lemaq nggih. Wa ainahu miwaqitil jannah, kemudian jari mate niki permate yakut surge. Wa qarnahu minadz dzahabi, tanduk niki tepiaq siq emas. Fa yaqulu, mun beketuan terus dengan saq mate niki, "Man anta, sai jaq kamu ni? Ape side ni malik? Niki wah gitaq menike solah anu ni." Fa yaqulu, "Ana qurbanuka alladzi qarrabtani fid dunya." Oh, aku laeq bembeq saq mengkurban waktu saq leq dunie. Ie ndeqn bejawab kurban niki lemaq waktu saq tuwi siq leq kubur. Summa yaqulu, mun beruni terus bembeq niki nggih, "Irkab ala dhahri," aneh taek juk bungkak. Fayarkabu alaihi, mutaek terus, wa yazhabu bihi bainas sama wal ard ila dzil arsy. Ie ampun terus taek, warna metejauq kesur antare bumi langit sampai tu bawaq Arasyur Rahman. Nah, niki toq kelebihan dengan saq berkorban. Sekediq jamaah sekalian, karena singgung hari raya baru nggih. Jari, salatul idain, jari, salat dua hari raya niki yaitu salat sunat yang dikerjakan secara berjamaah. Jari, standar hukumnya adalah lamun lu berjamaah niki hukum sunat, berarti kanggo sembahyang mesaq, al-asghar wal akbar, hari raya kecil, hari raya besar. Sampai hari raya kecil, hari raya fitrah, sampai hari raya besar, hari raya kurban. Laguq kebalik, tiang pelungguh sami, lamun hari raya fitrah jauq full masjid ndeqn semaiq taoq. Lamun hari raya kurban ndeqn penoq tu dalem. Bagi telu adeq kance tinggi. Walhal beleqan, maraq basen ulama, "Wa salatul adha afdalun min salatil fitri li subutiha binassil Qur'an." Sembahyang hari raya kurban niki lebih afdal, lebih bagus leq sisin Allah Subhanahu wa Ta'ala dait sembahyang hari raya fitrah karena sabit dalil dari Al-Qur'an, "Fasalli li rabbika wanhar," manik Allah. Pada sembah Allah, sembahlah olehmu akan Tuhanmu dan berkorban. Ye jari dalil beleqan pahale dengan sembahyang hari raya kurban. Mbe taoq tesunatang berjamaah? Sai tesunatang berjamaah? Wa mahallu sunnal jamaah fi salatil adha li ghairil haj. Tempat sunat salat berjamaah, sai tesunatang sembahyang berjamaah dengan saq ndeq dalem melaksanakan ibadah haji. Lamun tiang pelungguh sami saq tesunatang berjamaah, berarti dengan haji jaq. Fayusannu furada, kanggo tesunatang, bahkan sunat hukum nggih, sembahyang mesaq-mesaq. Ndeq tesunatang berjamaah. Sawaun kana bi Mina aw ghairiha aw fi tariqihi ila Makkata. Sama ada, bahasa ulama ni, walaupun taoqn sembahyang niki tu leq Mina, mudah-mudahan sangkaq selapuqan tican tesampeang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelo saq mulie niki tetep bedoe mudah-mudahan kesampean selapuq untuk melaksanakan ibadah haji. Insyaallah subhanahu wa ta'ala. Lamun dengan haji jaq sunat sembahyang mesaq leq Mina atau waktu saq berangkat jok kote Mekah. Ndeq tesunatang berjamaah laguq lueq beketuan jamaah haji niki. Lain waktu nae leq Mina wah sembahyang hari raya. Ndeq wah ni. Anu, leq waktu melampau jok Mekah, berarti ndeq hari raya, ndeq ni. Hak mule jaq pada saat pelaksanakan haji, melaksanakan haji di waktu yang sangat mulia, di tempat yang sangat mulia, ndeq bae jangke yaq ndeq salat hari raya. Walaupun ndeq tesunatang sembahyang berjamaah. Jadi, wa salatul idain sunnatun muakkadatun. Jari sunat hari raya niki sunat yang sangat dikuatkan, nyantar dan tesuruq. Nggih. Ye suruq ndeq bedoe alasan jamaah, demen ndeq jok masjid, aku ndeq mauq hari raya. Kembe ndeq hari raya jok masjid? Repot. Memang betul. Kita akui dengan nine niki nyantar siq repot. Sengaq kelemaq niki dengan nine, mbe ne pandiq anak, kene mbe ne ngemi, mbe ne penyampah semame, selapuq siq repot. Maraq basen sopoq, araq laeq utusan leq Amerika. Wan lalo penetarah jok Amerika, base. Ye. Dengan nine, terutama dengan Lombok, base, nggih. Terutama dengan Lombok niki bekerja satu hari suntuk dari semenjak semamen meleng penenteng sampai lep penenteng semame. Ye kan, bahkan base, wah tedem nie mame masih meleng tedongkil, base. Nggih? Ye tan begawean dengan nine. Namun ye misal ndeq mauq lalo jok masjid, kanggo sembahyang to bale mesaq. Laguq ndeq bekhutbah. Mun mesaq amjaq. Ampure Tuan Guru, laeq waktu ke Malaysia nggih. Tiang jari mimpin salat Id. Kemudian setelah niki araq dengan Bangladesh dateng due. Araq dengan Bangladesh dateng due sembahyang hari raya kemurian. Terus tiang masih ke masjid, demen salam sesekeq jadi, sesekeq dia menganjeng bekhutbah, "Alhamdulillahirabbil alamin." Haye khutbah mesaq. Nggih, jari ndeq tesuruq khutbah lamun mesaq. Jari niki pengalaman tiang, sengaq ndeq cerite niki ya tiang sendiri membuktikan bahwa pernah terjadi dengan niki bekhutbah mesaq. Hadirin jamaah sekalian, kapan masuk waktunya? Jari waktu sembahyang hari raya niki ma baina tulu'i syamsi yaumal id wa zawaliha. Ilin mulai terbit matahari sampai galing jelo. Ye batas akhir dan mulai ialah dari terbit matahari, batas akhirnya sampai galing. Lamun wah galing, ye tutuq batas salat Id, salat hari raya. Aoq nani misal paranan jelo hari raya nani mun ndeq sembahyang, bau sembahyang lemaq masih. Mamarsen Abah Sam'an, jari adaq masih len tame base. Nggih, dendeq ye piaq jari permasalahan. Masalah nani betelampaq leq jalan-jalan niki Masjid Pancasila, be hari raya baru. Nah, nggih. Kemudian, wa yusannu ta'khiruha an tulu'i syamsi hatta tartafi'a ka rumhin fi ra'yil 'ain. Jari saq paling solah taoq hari raye, nggih. Ukuran jelo saq tiwoq niki ukuran setumbak maraq ukuran waktu nggih, paling afdol. Entah itu hari raye kurban maupun hari raye fitrah, yang walaupun hari raye kurban tesuruq aruan. Yang dimaksud aruan niki, dendeq kurang eleq waktu duha. Lamun jam 7 taoq mulai ndeqman tame waktu duha, ndeq jaq makruh. Laguq kurang afdol. Saq paling afdol jaq setelah hatta tartafi'a qadar rumhin. Ukuran sepenggalah atau ukuran waktu duha, masuk waktu duha. Lakin lau fa'ala qabla irtifa'i wa ba'da tulu'i sahhat min ghairi karahah alal mu'tamad. Walaupun sendeqman tame waktu duha atau gawe masih ndeq jaq makruh, laguq kurang afdol. Berembe sembahyang hari raya, rakaatani ka ghairiha fil arkan was syurut, dua rakaat dengan mempunyai beberapa rukun dan mempunyai beberapa syarat. Mbe ruen syarat, mangkin maraq biase syarat saq sembahyang niki. Pertame, suci dari dua hadas, memakai suci badan, pakaian, dan tempat daripada najis, menghadap kiblat. Itu bagian daripada syarat sah sembahyang. Laguq syarat sah nie ialah wa aqalluha, sekurang-kurang cara pelaksanaan salat hari raya, ay yahruma birrakatain biniyati salati Idil Fitri awil Adha. Jari adeq takbir dengan berniat, "Aku sembahyang salat, aku sembahyang hari raya," atau, "Aku salat hari raya fitrah, aku salat hari raya korban." Lamun kene salat, "Aku salat hari raya" doang jari sah. Adeq sebut, ye toq takyin, yaitu fitrah atau korban. Wa yusallihima karatibatiz zuhri masalan, entan sembahyang sedue due rakaat niki maraq rawatib zohor, pade maraq sembahyang sunat zohor, laguq paling sempurne, nggih, paling sempurne ayyukabbira fir rakaatil ula sab'a takbirat ba'da takbiratil ihram. Paling sempurne jaq, setelah takbir, kita baca doa iftitah. Setelah doa iftitah, kita bertakbir tujuh kali pada rakaat pertama. Setelah bangkit dari rakaat kedua, kita bertakbir lima kali. Dan di sela-sela takbir niki disunatkan membaca tahlil, membaca tasbih, memuji Allah, tetapi yang paling afdal yaitu dengan ucapan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Adeq tesambung kene la haula wala quwwata illa billah, solah masih nggih. Nah, jari sunat niki nggih membaca. Wa yusannu ayada yumnahu ala yusra. Berarti pire kali takbir leq rakaat pertame? Pituq, dan di sela-selanya niki membaca napi? Tasbih. Laguq napi unin pesaliq juluq? Usolli sunnata Idil Adha. Ini kene sunnatal li idi nggih. Usolli sunnata Idil Adha rakaataini lillahi ta'ala. Lamun berjamaah, jamaah makmuman, aku sembahyang sunat hari raya kurban dua rakaat turut imam. Nah, jadi setelah niki yang bertakbir pituq, setelah doa iftitah kita bertakbir. Laguq mangkin misal nggih, ande tiang lupaq, walau nasiyat takbir. Ande lupaq bace napi aran niki? Walau nasiyat takbirat, lupaqan bace takbir saq pituq. Au syai'an minha, atau separo kurang dan bace. Wa syara'a fil qiraah lam yatadarakha walau lam yutimmul Fatihah. Walau lam yutimmil Fatihah, wah taq mulai nani bace Fatihah, ie ampoq enget, aneh ndeq uwah nani bace takbir saq baruq, berembe kanggo tulak malik, ndeq tesunatang tulak malik bace takbir. Oh, jari ndeq tesunatang, ndeq batal sembahyang, ndeq tetulak, ndeq jaq batal, laguq ndeq tesunatang. Sangkaq sengan menurut mazhab Imam Hanafi jaq base kene telu kali takbir. Lamun Imam Maliki jaq pituq, walau naqasa imamu at-takbirat taba'u. Andai ne kurang takbir imam, ndeq belebihin ite, ikut sudah mbe andai ne enem, enem, andai ne telu, telu, andai ne kurang. Falau iqtada bi Hanafiyin kabbara salasan, lamun Imam Hanafi jaq telu kali. Au Malikin kabbara sittan, atau Maliki enem kali. Taba'ahu, wajib beturut maraq niki. Ndeq belebihin. Laguq bahaye lamun turut Imam Hanafi menurut tiang pelungguh sami, ande ndeq paham. Mbe ruen? Contoh, Lamun Imam Hanafi, eleq takbir pertame pituq sebelum membaca Fatihah. Lah, setelah eleq takbir kedue, setelah bebace Fatihah tan takbir. Nah, sehingga andai tebace takbir, wa wala raf'u ma'at takbir tab'an li Imam Hanafi batalat salatu. Andai tepeturut Allahu Akbar, terus mengambil rakaat kedua, nggih. Allahu Akbar, andai takbir. Nah, niki batal menurut Imam Hanafi. Sehingga taun takbir setelah Fatihah, eleq rakaat kedua. Hadirin jamaah sekalian, ye milu pembahasan niki hari raya niki nggih. Laguq muta mangkin dah sentuh tuan Al-Mukarram niki. Oh, jam 11 seperempat niki. Pelungguh bareng daraq bagian. Nggih. Nah, mau sekedar niki kaji dulu nggih, laguq insyaallah paham baru. Coba dengan ni pesalian coba. Sila. Natal bae. Nah, nggih. Masih nara kena sun Natal niki. Sun Natal. Jadi lamun kena usalli sunnatal li idi nggih, berarti hari raya sembahyang niki. Ndeq sembah Allah Taala, pada marang pura tuan guru niki eleq jalan, eleq Kediri, jol Geres niki, jok anu niki, napi aran? Tegal. Eleq masjid niki tetulis setiap leq tembok niki pesali-sali sembahyang macam, sembahyang mayat, meni unin niat. Lapah je kena unin. Aku niat, aku sembahyang terhadap mayat tu ni. Aku sembahyang terhadap mayat. Nggih, yun. Maka aku pesan niki, anak salin niki ya salah, oh, kena nu. Mungkin dengan awam lawan baca nu maraq niki uni nggih. Aku sembahyang terhadap mayat, empat takbir fardu kifayah karena Taala, unin tulisan apa anu niat niki. Napi tau nyalin itu? Maksud salin terhadap ni aku sembahyang atas mayat. Ala hadzal mayit. Ala hadzal mayit. Kena unin lapas laguq niat. Dengan awam saq ndeq paham, muye mun bace saq ndeq dua paham, ndeq dua ngaji, aku sembahyang terhadap mayit. Pade maraq niki lamun kena usalli sunnatal li Idil Fitri, jari sembahyang hari raya, ndeq sembah Allah Taala jari. Nah, ya ampun, usalli sunnata Idil Adha rakaataini makmuman lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat hari raya kurban dua rakaat turut imam karena Allah Taala, lamun turut imam. Paham jari nggih? Nah, sekedar niki engkah tiang kurang lebih tiang tunas ampura. Agung-agung sinampura, napi saq mauq bahas niki mudah-mudahan ada manfaatnya untuk tiang pribadi dan jamaah sekalian. Sekedar niki nggih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.